Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallah ay yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum ay yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyu wa lahum fil akhirati adzabun azim. Shadaqallahul azim. Berlindung pada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang-orang yang melarang di dalam masjid-masjid Allah untuk menyebut namanya dan berusaha merobohkannya. Mereka itu tidak pantas memasukinya kecuali dengan rasa takut kepada Allah. Mereka mendapat kehinaan di dunia dan di akhirat mendapat azab yang berat. Maha benar Allah yang Maha Agung. Surah Al-Baqarah ayat 114. Jemaah sungguh dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur kepada Allah atas segala nikmat karunia-Nya. Selawat dan salam buat kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada pagi ini Jumat yang kedua di bulan Ramadan, kita alhamdulillah masih diberi kesehatan untuk melaksanakan amal ibadah, terutama puasa dan qiyamul lail. Mudah-mudahan seluruhnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nasihat untuk pagi ini adalah yaitu adab-adab di dalam masjid. Ya, adab di dalam masjid. Salah satu golongan yang di akhirat ada 7 golongan, yang salah satunya adalah orang yang terpaut hatinya ke masjid. Di akhirat besok di padang mahsyar tidak ada yang bisa melindungi kecuali 7 golongan itu. Salah satunya adalah yaitu orang yang terpaut hatinya ke masjid. Orang yang terpaut hatinya ke masjid itu adalah orang yang senang ke masjid, sukanya ke masjid, tapi ada adabnya. Adab yang pertama adalah orang yang pergi ke masjid itu, ya, dalam surah Al-A'raf disebutkan, ya bani Adam, huzu zinatakum inda kulli masjid. Wahai anak Adam, pakailah pakaian yang indah ketika pergi ke masjid. Itu yang pertama. Pakaian yang indah. Jadi kalau yang indah kok rancak. Karena rancak bersih. Ya, suci, pakaian indah. Kalau ke masjid asal lain pakaiannya bawa ke menghadap Allah. Kau ma bupati kira-kira, kau ma pak gubernur kira-kira, dia namu pakaian seharian dia. Pergi ke sawah, tujuh. Ke ladang, tujuh. Pergi ke mau bupati, jangan mau bupati deh. Pergi ke pasar, baru kah pakaian. Tapi ke masjid, asal-asalan. Ya, kadang baju bermain cakpo ya, bawa ke masjid. Kadang baju lalu ya, bawa ke masjid. Padahal ayat mengecek, pakailah pakaian yang indah ketika pergi ke masjid. Bapa caranya tentu itu baun kalau, terutama baun ketiaknya. Itu loh. Lek bersih enggak itu. Kenapa kau model itu? Ketika kita tidak berpakaian yang indah, tidak berpakaian yang
bersih yang harum tak gaduh kawan. Ya. Boleh ku gak kambang no gak boleh Allah Akbar. Dan ayo kawan di sebalik. Amako pakai pakaian yang bagus, yang indah. Tak payah beralih indah dah. Wahai anak Adam, bila kamu pergi beralih pakai pakaian indah itu dah. Pergi ke masjid. Ini. Ke masjid pilih pakaian. Sama gambaran tu yang diciptakan Allah saja. Bupati, gubernur, boleh ikut presiden sebut le tu. Mana baju paling rancak gitu dipakai. Dan baju bau bali padang, kapai bupati. Ya, pakai itu. Jadi pesannya situ apa? Pakai pakaian indah. Jangan sembarang-barang pakaian ya. Ya, Anda pergi gayo sudah. Gayo mayang sunat. Mayang sunat. Oi, ai gayo ku den disuruh pakai yang paling indah. Iyo, tapi mayang sunat. Mayang wajib asal-asalan. Maka pilih lah. Dah masuk mukena. Mukena agak kali berapa tukar? Dah kali 2 hari, kali 3 hari atau kali seminggu ya? Ya. Jadi tu tentu dia awak masing-masing. Di kawan di sebelah kamu ngecen, siang lu bangun baju non tu dah betul. Orang sebelah dak kamu ngecennya. Tapi awaknya, dia kecen kau singgung tau gitu ya. Tu dah mungkin dah boleh lah dia kecen dah. Ya, tapi bagulah kalau bagus ibu sampaian tapi dengan cara yang baik. Itu yang pertama, pakai pakaian yang indah ketika pergi ke masjid. Yang kedua, ya, adab ketika ke masjid, jangan duduk dulu sebelum sholat 2 rakaat. Ya, jangan duduk lo. Sholat apa namanya? Tahiyatul masjid. Ketika Nabi sedang khutbah, datang sahabat. Kum, berdiri. Sedang khutbah Nabi doang. Tak boleh dah. Artinya situ begitu pentingnya sholat tahiyatul masjid. Tapi jadilah kondisi. Kau mayang Jumat beko awak dalam bed tiba belo di muka. Di belakang. Maju lu kemudian belo yang sunat orang salah kau rubah. Tapi memang itu muka suina jangan gara-gara ayat hadis ikoko dalam bed tiba yang memang sunat dia lau. Ada itu muka suina lo kau begitu penting no pesan no situ. Aku jangan leh. Kecil ustaz leh apa dari hadis sekecil apabila ke masjid. Woi, nen mayat tahiyatul masjidku paralu. Awak nak ketubah. Paralu. Sekali itu mungkin mau itu no. Tapi tidak sadar ini dalam bed tiba di muka mayang dak itu maksudnya. Tapi pesannya situ begitu pentingnya salat tahiyatul masjid. Ketika muazin dikumandangkan, jangan dulu. Kemudian baru selesai kita salat tahiyatul masjid. Tapi kalau lah dalam bed tiba, orang lah ke kamar leh. Awak tiba. Yang sunat lo. Ya, cari kondisi. Di kondisi lo kira-kira lain tak kata gaduh kawan. Baru kita sholat tahiyatul masjid. Maka disuruh situ capek tiba. Yang kedua. Yang ketiga, ketika kita berada di dalam masjid, carilah saf yang tidak mengganggu kawan. Apa penting apa? Mana saf tidak mengganggu kawan? Awak bawa tiba tapi di pintu labu lah. Buku di situ lah. Kau di situ lah nih kawan dan tiba kemudian. Payah masuk. Kenapa kau itu? Karena apabila orang solat sunat, orang sedang solat, tidak boleh lewat di mukanya. Apabila lewat di muka tu, lebih baik tagak sampai 10 tahun tagak daripada melewati orang sedang sembahyang. Ya, tidak boleh lah. Maka ada di Masjid Al-Hakim doa, ada pambek. Bila mayang doa dia ambek tu. No mayang sunat silakan, dia ambek no. Ada sedang mayang Allahu Akbar. Betul tangan. Wang kalau lalu betul tangan. Sedang mayang boleh apa itu boleh. Itu. Maka hati-hati. Kalau di Masjid Al-Hakim pernah kami mayang tu. Mayang sunat kan sudah mayang Jumat tu kan ada orang mayang sunat, ada orang kalwau. No lalu di muka wang tu dah. Nombek tu. Kok dia ambil kawan yang tak tentu je apa Kok dia ambil orang kalau luar dah. Artinya supaya jangan berdosa orang lalu. Ambil na tu. Sedang mayang betul no Boleh.
Maka hati-hati. Jadi intinya apa? Carilah saf yang paling aman. Apa nu kan saf depan terlebih dulu. Depan. Betul lah. Sampai saruina. Jangan mereka. Sudah itu tambah kawan. Tak boleh dah. Berdosa. Ya. Boleh kok mengutung lo sudah itu. Sampai betul. Dosa dapat. Karena mak panun ke muka kan, mambang apa di situ lah berdosa dah. Tak boleh dah. Di Masjidil Haram, tapi jak kaki, anda nak lapai umrah doang. Ada yang bangi ke kawan situ? Tak boleh bangi dah. Kau bangi? Fatal. Hati-hati dah. Cuapo kata pijak orang dah kena tenju ke segala macam situ dong. Mau masuk tondo situ ah. Ledongi bangi dah. Tak boleh bangi. Apa itu ketentuan lah. Masjidil Haram tu tak boleh bangi dah. Tenang. Cari posisi kita masing-masing. Mana posisi masing-masing? Oi, kemari dah dengan apa situ? Tak boleh dah. Ya. Tapi awak nelang biasa, nelang paham. Carilah posisi. Jangan beko kawan ngurutu tu berdosa. Berdosa tak boleh dah. Nen kena jaga hati. Sementara hati lah kanai lau. Kau lah kanai hati kau bedo lah kau. Hati kau lah kanai dia penyakit kanai no. Sakit di kawan. Busuk hati beko. Oi, awak ni awak baik tapi caranya tak baik. Ni kawan kau tak yang ngerti dah. Maka kita sampai kini. Baginalah paham itu. Carilah posisi masing-masing lain. Dan kecil lah sedang apa kau bangi lah ibu kau. Kau dan cari waktu untuk nyampe lagi dia sampaian. Ya, cari posisi masing-masing. Cari posisi masing-masing. Soal sunat betul cari posisi masing-masing. Jangan sampai kawan tak gaduh. Lah, jangan sampai awak lah lewat di muka kawan sedang sembahyang beko. Kok lewat uang berdosa dia awak. Jangan kapalo dapat dia awak lah. Dosa kan dapat. Hati-hati ibu ya. Ingat tu. Kau ibu cok dan kat ibu kan dan. Itu dah sampai gini. Yang sunat tu harus lo pindah-pindah tapi. Kalau kondisinya memungkinkan. Kalau kondisinya memungkinkan, lebih baik solat tu pindah tampil. Tapi kalau kondisi tak memungkinkan di pasar tak boleh. Hati-hati. Kondisi. Kalau kondisi tampil orang mereka kau sebanyak ikut pindah-pindah tampil kau lah putar-putar kau mah. Panjang dia kau. Ni kau lah mayang ni kau pindah lah kau tak boleh. Sisa sakau. Karena memperbanyak tempat sujud. Sebenarnya lah banyak tempat sujud buat mang. So mayang wajib kau pena kau. Yang sunat pindah seketik. Adi umah awak lah mayang lo. Yang sunat lo kau. Kau besok pergi ke masjid mayang sunat lo situ. Besok lah anda si kau aja yang pindah-pindah tampil dah. Tapi cari kondisi. Dia di pasal. Hati-hati. Ya, bebo ya. Kau dingin celai kau. Dingin kau. Kau penuhkan sah dulu, penuhkan sah. Ya, awak ingin cari pahala, tapi nak dapat dosa. Mana kadang dosa mengerutu pada mayang. Mana kadang dosa mengerutu pada mayang di lasanan. Mayang dapat pahala, dosa mengerutu lebih kadang. Tak seimbang antara dosa pahala dari mayang juga dengan mengerutu kau dah. Boleh ngupek-ngupek lain. Boleh dia mengibang-ibang unjang-unjang lain. Janur dia tak mau tindak ke mari dah panik tu dulu. Citu mayang lah tak mau. Ada dia tu dah. Jago jadi awak. Tapi bagi yang kawan-kawan lain, cari kondisi ya. Kau segala rapat dek. Ya, begitu. Ya, lepas ibu ya. Dia sampai kau bangi ibu kau bangi dah kau. Dia sampai kau dosa-dosa kau. Dah, dan selanjutnya apa ada buat ke masjid lain? Jangan mau makan, kalau dalam hadis sampai jangan mau makan bawang merah. Artinya mau kasih jangan banyak. Kalau banyak mau makan bawang tu kan babaun badan lo. Babaun ketiak. Boleh kau tak pakai pengharum. Artinya jangan memakan makanan yang bau yang ada. Wah, musim durian cino. Kapai masjid dah makan durian. Dia awak lama di kawan. Tanya.
Makan cari yang lain boleh makan dia yang lain, tapi pergi masjid gosok gigi lau. Jangan jago lalu pergi ke masjid kali. Kadang bang ambil uduk tu ketik ya tu nak. Alah, udah ambil uduk nak harusnya gosok gigi. Ya, kalau boleh kau bangun tidur tu kan angok paling sedap tu. Ya. Boleh kau angok bulan Ramadan kau deh. Aduh, ayo luar biasa tu. Ya. Macam masuk cakap. Jadi pergi ke masjid, jangan memakan makanan yang baunya menyengat. Tapi kira-kira lah apa nak mengganggu nak. Tu makan dimakan. Kau yuk gosok gigi. Itu perlu tu. Kerja. Dia awak nak tak bau ni kawan tak bau. Nah, aku dengan celai bagi awak yang kapai ke masjid, maka disunahkan berharum-haruman. Tapi bagi ibu jangan bau nah yang semerbak hilang bacaan imam. Kau dibaca ayat ni kau dah tantu le bau ni. Dia dah tanggung bau. Jangan baunya semerbak. Yang biasa-biasa saja bau ni. Kalau bagi yang lah ada ni lawa penyakit kan, angok no lawa bau mah. Ada bang itu memang organ tubuhnya tu ada yang rusak. Memang angok lawa bukan nak gosok gigi, tapi bau memang angok lawa bau. Aku kalau kondisi seperti itu, boleh ke masjid boleh, tapi pakai masker. Walaupun itu makruh, tapi jago dari uang terganggu pada awak itu lebih utama. Pakai masker. Kau boleh kau riko ruku lah. Doa yang bedo kan kau sujud. Subhanallah. Dia mau baunya. Ni imam yo lamo lo sujud. Subhanallah. Lamo lah bedo dia dah. Kalau ada yang enggak berbaun, pakai masker. Ya, tapi mudah-mudahan awak lain tak ada itu ya. Jadi itulah beberapa hal yang mesti disampaikan ya, ada adab ketika pergi ke masjid ya. Diulang selai, jangan mengganggu kawan. Ya, pakai pakaian yang indah, jangan asal pakai pakaian saja. Kemudian jangan melewati tempat orang, yang melewati orang sedang sholat ya. Kemudian carilah posisi-posisi yang aman. Kemudian jangan memakan makanan yang bau yang menyengat, yang merusak kepada kawan, termasuk pakaian itu ya. Jadi itu saja mungkin yang disampaikan. Terima kasih, banyak maaf. Mudah-mudahan ada manfaatnya ya, ada perubahan dalam diri kita. Aja awak pahala dicari dosa nendape ya. Yang saja, banyak maaf. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.